Myen mungdan hpe ahkyak la na matu, UN kawn dawdan ai shiga, Rakhine mung Rohingya manghkang hte seng nna, Myen mung asuya gaw makawp maga shim lam n la ai sha n-ga, roi rip zingri ai majaw, UN shinggyim ahkaw ahkang kawngsi kawn, tsun mara shagun ai hte, ahkyak la sa wa na matu dawdan ai lam chye lu ai. Bangladesh mungdan tsun ai hta, mungkan shinggyim ahkaw ahkang hpung kawngsi, mungdan malawm rai nga ai. Mungdan 47 kaw na, mungdan 33 gaw, Myen mung hpe ahkyak la na matu, myit hkrum madi shadaw ai re, Miwa hte kaga mungdan nkau mi gaw, ninghkap ai re hpe chye lu ai. UN hta shang lawm ai, Myen dat kasa salang, U Tin Lin gaw, ya na zawn Myen mung hpe ahkyak la na lam hte seng nna, tsun ai gaw, mung masa lam hpe, grau nna myit machyu jung let, galaw na matu hta, ahtu hkra machyi shangun wa na re lam hte, ya na zawn mungdan langai hpe, ahkyak la na matu dawdan ai lam hpe, mungkan mungdan kawn goi gam ra ai lam tsun ai re. Myen mungdan a ntsa, mungkan shinggyim ahkaw ahkang hpung kaw na, ahkyak la na matu dawdan ai lam hte seng nna, Human Rights Watch hpung ni tsun ai hta, mara galaw ai masha ni hpe, tengman ai mahtai lu hkra, ahkyak la ra ai lam, ndau laika langai shapraw madi shadaw dat ai lam chye lu ai.